Right. Wel, bore da a chroeso cynnes i chi gyd. Bore yma, mae 6 ohonom yn mynd i sôn am y daith arbennig yn 1995 i Israel. Y diweddar barch Canon Wynzie Richards oedd yn gyfrifol am drefnu'r daith, ac aeth 8 ohonom o goman ar cylch ar y Pererindod. Gwnaeth Wynzie ysgrifennu 30 o benillion yn disgrifio'r daith, a rydym i gyd yn gwybod am ei ddawn arbennig o grynhoi llawer o wybodaeth mewn ychydig o eiriau mewn pennill, a byddaf yn darllen rhai o'r penillion y bore yma. Wel, wythnos hanner tymor mis bach 1995, 26 o flynyddoedd yn ôl. Gadael Llambed canol dydd ar ddydd Sadwrn, ac fel mae Wynzie yn sôn, pan oedd tîm Cymru'n chwarae y Saeson yng Nghaerdydd, roedd yn dymor y rygbi. Teithiasom ym Mwys Meiri gan wrando ar y gêm. Wylasom ddagrau hidl pan gollodd Cymru siem. Dwi ddim yn cofio'r sgôr, ond dwi'n cofio'r siom. Ond cyrraedd Heathrow a chael coffi bach tra'n disgwyl yr amser i fynd ar y plen. Hedfan gyda chwmni El Al a chyrraedd Tel Aviv am 5 o'r gloch bore dydd Sul. Ac yno yn ein cyfarch oedd Jacob yn llawn ffys. Fe oedd ein arweinydd ac Isaac yn gyrru'r bys. Fel chi'n gweld roedd Jacob yn glamp o ddyn. Hawdd ei weld mewn crowd. Ac ar ffenest y bys mae poster yn dweud Reverend C.W. Richards Tor, ein cartref am yr wythnos. Ro'n i wedi cyrraedd Israel. Gwlad yn eitha tebyg o ran siap a maint i Gymru, yn fwy o ran milltiroedd sgwar, gyda llawer mwy o boblogaeth. Cymru yn ffinio Lloegr, ond Israel yn ffinio a sawl gwlad. Gwlad a hanes amrywiol, crefyddol a gwleidyddol sydd wedi effeithio ar hanes nifer o wledydd a hefyd wedi achosi sawl rhyfel dros y ganrifoedd. Gwlad gydag amrywiaeth o dirwedd, llynnoedd, mynyddoedd, tir ffrwythlon ac yn ialwch. Fel gadael Tel Aviv a theithio i fyny i Jerusalem. Taith o ryw 43 milltir, llai nag awr mewn bws, ond o'n i wedi bod yn teithio drwy'r nos, a gydawodd Jacob ni yn y gwesti. Yng ngwesty'r Meridian roedd pawb wedi blino'n llwyr, Pererinion yn mynd i'r gwely y bore yn lle'r hwyr. Ac wedi saib a chysgu ymlaen hyd ganol dydd, yr oeddem ddefau Jacob yn ei ganlyn yn llawn ffydd, ac fe aeth â ni trwy'r ddinas. Arosom yn Jerusalem am 2 noson, treulio rhyw 2 ddiwrnod yn crwydro'r ddinas ac 1 diwrnod yn teithio ar ardal o amgylch y ddinas. Weld yr ogof, lle ffeindiodd bachgen o fugail y Dead Sea Scrolls yn 1947. Masada lle cymerodd 900 o zelotiaid y bywydau yn hytrach na gildio i'r Rhufeiniaid. A'r môr marw lle gawsom gyfle i orchuddio'n hunain amod. Yn ddistop. Dyhyodd rhai blinderog am seibiant awr mewn siop. Ond roedd siopa ddim ar amserlen Jacob. A dyma ni yn mwynhau'r swper olaf yng ngwesty'r Meridian yn Jerusalem. Teithio wedyn lan i'r gogledd i ardal môr Galilea. Gweld gweithdy Joseph y Nazareth, yr Iorddonen, a chael mynd mewn cwch ar fôr Galilea a gweld llawer lle arall. Troi nôl am y môr dydd Gwener ac aros mewn gwesty ger Tel Aviv, am barod i deithio adre yn gynnar y bore Sadwrn. Wel, dyna chi fraslun o'r daith, a nawr mae'r grŵp yn mynd i sôn am y mynnau wnaeth greu argraff arnynt, mynnau sydd wedi aros yn eu cof. Ewch i ni gael cychwyn ar y daith felly, drwy alw yn Nazareth, i gael cip olwg ar y ddinas a oedd yn gartref i Joseph a Mair,
ac i Iesu Grist hefyd yn eilen cyndod, lle roedd Joseph yn dilyn ei grefft fel saer. Nid oedd Nazareth yn lle mawr iawn, ond mae yma lawer iawn o eglwysi am perthyn i'r Mwslemiaid, Cristnogion ac Iddewon. Yn un o'r eglwysi yma, yr ymddangosodd yr angel Gabriel i Mair, a dweud wrthi ei bod i ysgor ar fab a'i alw'n Iesu. Gwrthodai Mair a chredu hyn, ond atebodd yr angel hi drwy ddweud bod unrhyw beth yn bosibl gyda Duw. Daeth tro a fyd i Joseph a Mair wedyn, pan gyhoeddodd Awgwstws Cesar ei fod am drethu'r holl byd, fel yn yr adnodau a ganlyn. Bu hefyd yn y dyddiau hynny fyned gorchymyn allan oddi wrth Awgwstws Cesar i drethu yr holl fyd. A pawb a'i thant i'w trethu, bob un i'w ddinas ei hun. A Joseph hefyd aeth fyny o Galilea o ddinas Nazareth i Judea, i ddinas Davies yr hon a elwir Bethel, am ei fod o dŷ a phylwyth Davies, i'w drethu gyda Mair, yr hon a ddywedd Iasid yn wraig iddo, yr hon oedd yn feichiog. Dyma ddechrau ar y daith te o Nazareth i Bethlehem. Taith o ryw 80 o filltiroedd. Nad oes yna sôn am asyn yn y Beibl, y tebygolrwydd yw bod yna asyn yn bennaf i gario Mair, oherwydd ei beichiogrwydd, ac hefyd i gario offer gwaith Joseph ac yn y blaen. Roedd y daith yn un galed, y tirwedd yn anodd ei droedio, a thrwy'r amser y pryder o gael ymosodiad gan ladron. Am y rheswm yma, mae'n eithaf tebyg ei bod wedi mynd mewn mintau, diogelwch. Hefyd, byddent wedi teithio drwy Samaria, ac roedd y Samariaid yn casau'r Iddewon, felly mwy o bryder yno. Wrth iddynt ddynesu at Bethlehem, a hithau'n hwyrhau a Mair yn blinedig, ceisio Joseph gael llety iddynt am y nos, ond roedd pob man yn llawn. O'r diwedd, daethont o hyd i lety mewn beidi, ac yno y ganwyd y baban Iesu, a phryseb yr anifail yn gryd iddo. Yn y 4edd ganrif, adeiladwyd eglwys dros ac oddi amgylch y man lle ganwyd, ond fe dinistrwyd gan ryfeloedd. Ail adeiladwyd hi yn y 6ed ganrif, a dyna'r un a saif hyd heddiw. Dyma'r eglwys Gristnogol hynaf lle parheir i gynnal oedfaon o'r dydd hwnnw hyd heddiw, a gelwir hi yn eglwys y geni. Dyma lun o'r fynedfa. Sylwch, mae drws bach iawn y doedd iddi, ac yn isel iawn. Yn ôl yr hanes, y rheswm am hyn oedd i atal y gelyn, sef y Mwslemiaid, rhag mynd i mewn yno ar gefnau ei ceffylau. Mae ymwelwyr a'r fangre yn gorfod plygu'n isel i fynd drwyddo. I mewn yn ni felly, a cherdded hyd nes dod at y man, a oedd yn llawn addurn o air ac arian. Mor wahanol mae'n rhaid dweud i'r lluniau a gofiwn o enedigaeth yr Iesu. Uwch ben y fangre, gwelir y geiriau, dyma'r man lle ganwyd Iesu Grist o'r forwyn faer, a hynny yn ei iaith ei hunain wrth gwrs.
Mae'r seren arian a welir ar y llawr yn y llun yn dynodi'r union fan lle ganwyd. Mae'n dda gweld ei bod wedi cofnodi'r lle ar gyfer y cenedlaethau i ddod. Fy nheimlad i o sefyll o'i fraen oedd un o anghrediniaeth. Methu credu fy mod yn sefyll ger bron man genir arglwydd Iesu Grist. Dyma ar y ddaear. O ran Bethlem y ddinas, tebyg iawn oedd, ond yn dipyn fwy na Nazareth. Strydoedd yn llawn marchnadoedd yn gwerthu pob math o bethau, o enwaith i gigoedd ffres, crefftwyr hefyd yn arddangos eu crefftau megis gwaith cod, haearn a chrochenwaith. Fel Nazareth, roedd llawer o eglwysi mawr yno. Roedd yn brofiad arbennig i fod yma i werthfawrogi'r awyrgylch ac i ail feddwl dros y rheswm y daethom yma. Diolch am y fraint. Mae llawer iawn o atgofion byw yn dod i'n nghof unne wrth feddwl am y bererindod i Israel, gwlad yr Iesu. Oddi ar yn blentyn, roedd hwn mor gyfarwydd ar enwau yn y Beibl, fel Bethlehem, Nazareth, Jerusalem ac yn y blaen. Ond roedd cael mynd yno ac ymweld â'r llefydd yma yn brofiad nad anghofiau byth. Roedd enwau cyfarwydd yn dod yn fyw fel yr oeddem yn trefeili o le i le bob dydd. Siom fawr mewn sawl lle, gan nad oeddent fel yr oeddwn wedi ddychmygu ac wedi darllen amdanynt. Roedd Wynzie yn cynnal gwasanaeth byr bob nos, a phob un ohonom yn cymryd rhan am yn ail, ac yn dweud am yr hyn oedd wedi gwneud argraff arnom yn ystod y dydd. Mae 3 lle wedi aros yn fy nghof i, llefydd a wnaeth argraff arbennig arnau. Y cyntaf oedd yr oruwch ystafell, lle bu Iesu yn gweinyddu'r swper olaf gyda'i ddisgyblion. Dywedwyd wrthym bod y lle wedi ei gadw yn gywir yr un fath a oedd e pan oedd Iesu Grist yno. Yn fy meddwl i bob amser, ystafell fach ddinod oedd hon. Ond na, roedd yn ystafell fawr gyda cholofnau a phileri uchel, fel y gwelwch yn y llun. Cyn gynted a aethon ni mewn, teimlais rhyw dawelwch anarferol yno. A ges i'r teimlad mod i mewn lle sanctaidd iawn, ac yn ffili credu bod Iesu Grist ei hun wedi bod yno, ac wedi gweld yr un olygfa a o'n i'n ei weld fenid honno. Roedd yn deimlad rhyfedd nad anghofiau byth. Lle arall a wnaeth effeithio'n fawr arna i oedd gardd Gethsemane. Dywedwyd wrthym bod y lle yma eto bron yr un peth ag oedd e adeg yr Iesu. Roedd yr un coed yn o hyd, fel y gwelwch chi to yn y llun. Wrth gofio mai yma yr aeth yr Iesu naill ochr i weddio, gan ddweud, cymer y cwpan hwn oddi wrthyf. Eithir nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Ac yma hefyd y bradychwyd ef gan Judas, a'i ddal gan ei elynion. Wrth gerdded yn yr ardd a chofio am yr holl bethau oedd wedi digwydd yno. A phan wnaeth Iesu a phan wnaeth Wynzie ddarllen yr hanes o'r Beibl ac o ffrymu gweddi, daeth rhyw heddwch
a thawelwch drostau. Rwy'n credu bod pob un ohonom o dan deimlad yno ar y pryd, a'r emyn oedd yn troi yn fy meddwl i tra buon ni yn yr ardd oedd cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd, a'r noswaith drom anesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd, a'i chwys yn ddaffnau cochion yn syrthio ar y llawr. Bydd canu am ei gariad i dragwyddoldeb mawr. Cof am y llu o filwyr a'i gwaywffyn yn dod, i ddal yr oen diniwed na wnaeth ei gam eriod. Gwrandewch y geiriau ddwedodd, pwy allai ond efe. Gadewch yr rhain fynd ymaith, cymerwch fi neu lle. Ac wrth ymadael ar ardd, fe fion ni'n canu gyda'n gilydd fel grŵp wrth gofio'i ryddfannau yn yr ardd. Y trydydd lle a dawodd argraff arna i oedd Afon i Orddonen. Dyma enw arall oedd mor gyfarwydd i ni. Pan gawsom y cyfle i fynd lawr i ymyl yr afon, a sawl un ohonom yn tynnu ein esgidiau a rhoi ein traed yn y dŵr, roedd yn deimlad emosiynol iawn wrth sylweddoli mae yn yr afon yma y cafodd Iesu Grist ei fedyddio gan Ioan Fedyddiwr dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dyma fi wedyn yn llanw potel o'r dŵr a dod â hi adre gyda fi. Doedd dim wyrion wedi cyrraedd ein teulu ni bryd hynny, ond ymhen tipyn cafodd Elis ein wyr cyntaf ei eni. Pan ddaeth yr amser iddo gael ei fedyddio, cofiais am y dŵr yn y botel, a chafodd Elis ei fedyddio a dŵr o'r afon i Orddonen. Yna, pan gafodd Erin ei chwaer ei geni, cafodd hithau ei bedyddio gyda'r dŵr oedd ar ôl. Roedd y ddau achlysur yma yn dod ac atgofion emosiynol iawn i fi o'r daith fyth gofiadwy i wlad yr Iesu, ac hefyd atgofion am yr un a drefnodd y daith. Wedi clywed nawr wrth rywch ystafell a'r swperola. Nawr fi'n mynd i sôn i chi nawr am dydd y croeshoelio Iesu a be welon ni o'r daith yno. Wel, diwrnod y croeshoelio, fe gaeth yr Iesu fynd o flaen Pilate yn y safle yma, a sy'n nawr yn cael ei galw yn gorsaf un neu Chapel of Flagellation. Na chafwyd yn eog gan Pilate, fe floeddiodd y dyrfa, fel chi'n cofio, croeshoelio cher. A o fan hyn, lan i Golgotha neu Calfaria, mae stryd gymharol gul sydd yn cael yr enw Via Dolorosa, neu The Way of the Cross, yn Gymraeg, wrth gwrs, ffordd y groes. Nawr fe gerddon ni ar hyd yr holl ffordd yn dilyn taith yr Iesu yn cario'r groes. Mae llun y Iesu nawr yn cario'r groes. Nawr mae yna sawl safle ar hyd y ffordd lle roedd rhywbeth arbennig wedi digwydd sydd yn cael ei galw'n orsafoedd o 1 lan i 40. Yn gorsaf 2, caeth Iesu ei coro'n rhain ar ei ben. Fe gwrddodd y Mair ei fam yn y 4edd gorsaf. Ar y ffordd fe gwympodd 2 gwaith oherwydd pwysau'r groes. Ac yn gorsaf 5, roedd holl siaw Crist i weld ar y wal, lle roedd wedi bod pwyso. Oherwydd fod yr Iesu'n methu cario'r groes ei hun, fe gofynnwyd i Seimon i'w helpu. Roedd tyrfa fawr yn ei ddilyn, ac yn gorsaf 8, roedd bragedd yn galaru a gwylo trosto. Oedd yr Iesu
Peidiwch â gwylo amdano. Nawr, dygoswyd i ni y llefydd hyn i gyd wrth i ni ddilyn y feia Del Rosa. Mae cipolwg yn y llun yma i chi o'n ni'n cerdded lan y feia Del Rosa. Roedd y ffordd y dyfnod ni'n llawn bobl ac mewn mynnau yn fasnachol iawn yn gwerthu bob math o bethau i'r twristiaid. Yn y diwedd fe gyrraeddon ni Gopar Street at Galfaria, sef gorsaf 9. Nawr y llun oedd gyda fi yn fy meddwl o Galfaria oedd Bryn tu allan i furiau'r dref. Fel mae'r pennill cyntaf o'r emyn, mae Rosmery yn mynd i ddarllen i ni nawr yn dweud. Draw y mell, mae Cwrdd Bethel, tu fas i fi y dref, lle'r hoelwyd Iesu a nhw'r gynt bwyn i'r nef. Ond erbyn hyn, dim gwyrddlas ffrind, oherwydd roedd eglwys fawr wedi cael ei adeiladu ar y bryn, sef eglwys y Cysegr Sanctaidd, dros ben y safle lle gafodd Iesu ei groeshoelio a'i rhoi yn y fedd. Fel y gwelwn ni yn y llun yma sydd lan nawr. Wel, mewn i ni trwy'r drws chi'n gweld yna o'ch blaen chi, mewn i'r eglwys. Hoeliwyd Iesu'r groes. Wedyn, ti wedi mynd rhy bell nawr, Dylan. Wedyn, lle roedd y groes wedi sefyll. Hefyd, lle roedd nhw wedi rhoi i orwedd i dynnu ddillad ar ôl i dynnu lawr o'r groes. Roedd hefyd gorsaf i ddangos lle roedd Mair wedi ei gofleidio. A'r orsaf olaf, sef y llun sy'n dod nawr, lle oedd wedi rhoi yn y fedd. Ac fel chi'n gweld o'r llun yma, oedd yna le i chi benlinio. Uwch ben. Fod yna beth ddadle bod, a'i fan hyn y cladwyd Iesu, neu mewn rhan arall o'r ddinas, mewn gardd tu allan i furiau'r dref. Cawsom cyfle i weld y safle hynny hefyd. A mewn y llun yma sy'n dod lan nawr yn dangos i chi y safle hynny. Oedd cyfle i ni fi mewn i'r bedd. Pwy a wyr y gwir safle? Mae'r rhan fwyaf yn credu, mae'r bedd tu mewn i eglwys y Cysegr Sanctaidd roedd Iesu wedi ei osod. Ond mae'n rhaid i fi ddweud, pan bod ni'n sôn am yr Iesu yn atgyfodi o'r bedd gwag, y llun sydd yn dod i'n feddwl i yw y llun yma. Nawr mae Rosmery yn nawr yn mynd i ddweud sgrifio yr atgyfodiad yn y penillion yma. Atgyfodiad Iesu. Y saboth a wawriodd a'r gwragedd ddychwelodd at ei fedd lle gallad dylaru. Ond pwy wasad yno yma heb Iesu ac angerdaeth yno a'i wisg y disgleirio. Gadwydyd, nawr, peidiwch ag ofni, ond ewch ar eich union a'r gair y disgyblion bod Iesu Grist wedi cyfodi. Wel, oedd y 7 diwrnod buom yn un o'n brofiad arbennig iawn. Ni nawr yn gweld yr holl bethau ni'n clywed am o sil i sil, a llawer mwy byw. Pyn ni'n sôn am Bethlehem, Llyn Galilea, Môr Marw, Llety y Samaritan Tregarog, Mynydd ar y Lewydd, Gardd Gesemane, yr Uwch Ystafell neu Calfaria a'r bedd bag. Byddai ni'n dweud wrth unrhyw un sydd heb fod yno, os cewch y cyfle, ewch. Diolch. A croesiwr, wnewch byth dyfaru. Diolch am y cyfle i sôn am y darn bach o'r daith i chi. Diolch yn fawr. Wel, dyna rhai o atgofion. Welon ni sawl amphitheatr ac aelodau cwr cwman a rhai recruits yn achub ar y cyfle i gael practis bach. Fe ganwyd ar y llwyfan,
ganeuon Cymru fad, emynau a pheranthem genedlaethol ein hen wlad. Ac fe gawsom droion hwyliog, gweld rhain cyflawni'r gamp o fynd ar gefen camel, a rhithwyn oedd y champ. Ond cafwyd wedi'n challenge ac i fod yn reit exact, Rosmery a Cyril Davies ar y camel fel double act. Roedd yn drip anhygoel, a mae'r flwyddyn a'i theibio wedi bod yn flwyddyn rhyfedd. Pawb yn aros adre a gormod o amser gyda ni gyd i hel meddyliau. Cofio am y gwyliau a'r teithiau dros y blynydde, a dyhau am gael y rhyddid i deithio eto. Adeg gwyl y Pasg eleni, 16 wedi cofio am y daith i Israel, 26 o flynyddoedd yn ôl. Amser gyda ni i hel atgofion, chwilio am y lluniau, menthyg lluniau, atgoffau'n gilydd am y gwahanol ddigwyddiadau, a gwneud bach o waith ymchwil, a sylweddoli a gwerthfawrogi faint a beth o'n i wedi gweld tra'r y daith. Jericho lle galwodd Iesu ar Sageisydd y lawr o'r goeden. Gweld yr eglwys yn y ffrin Cedron ar y safle lle glywodd Simon Pedr y Ceilog yn canu ar ôl iddo wadu Iesu tair gwaith. Ond gweld yr holl lefydd sanctaidd, mae un achlysur yn sefyll allan yn fy nghof. Diwedd diwrnod prysur yn teithio o amgylch Jerusalem, cael cyfarfod gyda Wynzie mewn ystafell yn y gwesty i drafod am myfyrio ar ddigwyddiadau'r dydd. Roedd yn dechrau nosi, cofio edrych allan drwy'r ffenest a gweld dinas Jerusalem dan wawr goch, machlud haul, a chlywed Farina yn canu The Holy City. A ninnau yna yn Jerusalem ac wedi bod yn cerdded y llwybr cymerodd yr Iesu ar ei daith fuddugolaethus mewn i'r ddinas ar Sul y Blodau. Dilasom gamau'r Iesu i lawr y llwybr cul, a chofio am ei orymdaith yn frenin ar gefn mil. Cofio teimlo ias yn mynd lawr fy nghefn wrth clywed Farina'n canu, a'i llais fel clwch yn bwrw'r nodau ucha, Hosanna in the highest, Hosanna to your king. Na i byth anghofio'r profiad. Diolch Farina. Roedd yn daith byth cofiadwy, cwmni da, ond yn bennaf arweinydd da. Diolch Wynzie a Mair am drefnu'r daith, ac am ofalu amdano ni gyd, sicrhau bod pawb yn hapus ac yn gysurus yn y gwesty ac ar y bws. A diolch Wynzie am egluro sawl ffaith i'r rhai ohonom oedd ddim mor hyddus yn yr ysglythyrau. Roedd Mair yn ei ffordd arbennig yn edrych ar ôl Wynzie ac yn rhoi lles a hapusrwydd pawb o flaen ei hunan. Diolch o galon i'r ddau. Roedd yn fraint i fod yng nghwmni Wynzie. Diolch am gael ei adnabod. Ar y dim yn danfon ein cofio'n cynnes a llawer o gariad i Mair ac yn meddwl amdani yn ei hiraeth o golli Wynzie. I orffen rwyf am ddarllen pennill ola o'i barddoniaeth. A dyna peth o'r hanes ein pererindod ni. Diolch i bawb ohonoch wrth Isaac, Jacob a fi. Yr oedd yn daith gofiadwy y cwmni oedd yn llon. Teithiasom drwy'r enialwch a hwylio'r môr ar don. Fe gofiwn wlad yr Iesu yn wir tra byddom byw. Fe gawsom fwyn gymdeithas a hefyd bendith diw. Diolch am wrando. Wel, am gwasanaeth gwahanol, ond hanes diddorol ac arbennig iawn. Mae'n amlwg bod y daith wedi gwneud argraff fawr ar y 6 ohonoch, gan eich bod yn cofio cwbl mor glir. Roedd rhai ohonoch yn sôn am syndod roedd rhai'r adeiladau'n esblynydd wedi rhoi i chi. Mae rhaid i mi gwaddem, byddwn ni'n disgwyl adeiladau cyffredin iawn, a dim byd mor hyfryd ych chi'n gweld yn fel. Mae'n debyg eich bod wedi cyfarfod ar diweddar barch Merwyn Williams tra roedd yr recordo dechrau canu a dechrau cymor, a cerdded ffordd Sul y Blodau ar fynydd y lewydd i Garg y Samani, i eglwys yr holl genedloedd a canu
wrth gofio'r ryddfannau yn yr ardd. Profiad gwych, mae'n siŵr. A diolch i Dilwen am rannu'r fideo yna a fi. Diolch yn fawr i'r 6 ohonoch am rannu eich atgofion yn ni. Cyfarfod hyfryd iawn. Diolch yn fawr iawn. Pythefnos i heddi a dydd Sul y 5 ar 20, bydd y Parc David Denzil Morgan yn ein cyfarch ar Zoom am 10 o'r gloch y bore. Ddim yn gwybod os rhywbeth arall i weid. Mae'n gwybod sydd gyda fi. Diolch.